Will Smith, la star, attaque un film de science-fiction. Puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît? Bon, vous vous souvenez quand votre gamin a gagné un poisson rouge dans un sac plastique à la kermesse de l'école? Vous n'en vouliez pas chez vous, du coup vous l'avez balancé aux toilettes. Vous avez vu? Voilà le résultat. Ah, je deviens trop vieux pour ça. J'imagine ce que ça doit être pour toi. Je t'ai promis les secrets d'univers, rien de plus. Alors il y a des secrets là-haut qui dépassent l'univers? K. K n'est plus là. Il est mort depuis 40 ans. Quoi? L'acteur Will Smith, qui a refusé de tourner dans la suite d'Independence Day, va finalement jouer dans un autre film de science-fiction. Selon le site Rap, Will Smith devrait tenir le rôle principal du film Brilliance, adapté d'un roman de Marcus Sackey. Le film réalisé par Julius Ona raconte l'histoire de l'agent Nick Cooper, interprété par Will Smith, qui est membre des Brilliants, une partie infime de la population qui possède des pouvoirs extraordinaires. L'agent Nick Cooper va devoir traquer un dangereux terroriste, quitte à trahir les siens. Sur le terrain, vous êtes émotionnellement instable. Vous confondez courage et témérité. Vous n'êtes pas reçu. Tu as un fils dont tu ignores tout. Tu lui manques énormément. Et ce n'est pas un chef militaire dont il a besoin. C'est un père. C'est l'occasion d'avoir quelques bons souvenirs en commun. Zoé Saldana, l'actrice incarne Nina Simone dans un biopic. Zoé Saldana a mis en boîte le biopic de Nina Simone, dans lequel elle tient le rôle-titre. Rappelons que la polémique avait fait rage depuis l'annonce du choix de la jeune comédienne, jugée trop claire pour incarner la chanteuse de jazz. Certains dénoncent le système hollywoodien qui a tendance à vouloir blanchir ou éclaircir de nombreuses histoires, notamment quand elles mettent en scène des actrices noires. La fille de la chanteuse Simone Kelly a également précisé que sa propre mère avait préféré Whoopi Goldberg. Cette question de la représentation réaliste de Nina Simone est d'autant plus sensible que l'artiste était une fervente militante et activiste des droits civiques. My hands, my fingers, my legs, my feet, my toes.